بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Веза хинна волчу Дала нийса болчу некъа тӀехь нисдолда вай. ТӀаккха Делан Элчанан суннаташ леладеш волу саг Делан Элчанан некъ безар ву, Делан Элчанан суннаташ вай ларде деза. ХӀунда аьлча вайна нагахь санна Делан Элча дукха везе, вай АллахӀ вайна дукха везе, иза раьза ве вай гӀерте: «وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله». Дала йоху вайга, хӀара сан нийса некъ бу, цу новкъа дӀагӀолаш, цу новкъара ма довлалаш, кхидолу некъаш ма лехалаш, хӀунда аьлча туьллур ду шу. «ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون». Шуьга Дала васият деш долу хӀума ду хӀара, шуна Дала тӀедуллуш долу хӀума ду, шу Делах кхераш хургдолуш. Цудухьа пайхамаран суннаташ дуккха а ду, шен тар ма-луьттучу боараме саго, каждый раз шена цхьацца керта хӀума Ӏомаде деза. Пайхамара фу леладаьд? Ламаз дале а, моллагӀа кхидолу Ӏибадат дале а, хьажол дале а, марха кхабар дале а, вешта вахаргахь а, пайхамар мишта лийна ву, цо фу леладаьд хаар, иза чӀогӀа дика ду. ЧӀогӀа дика ду, халонца дан доцуш ду, вайна эшаш ду. Вайна пайхамар дукха везар дӀахайтар ду-кх иза вай кхаллачу АллахӀа. Цу пайхамара вай раьза хилар. Цо деначу дина вай раьза хилар, бидӀаташ йистур дохуш, суннаташ хьекъе даха деза. БидӀат дӀадаккха деза, суннат хьаэца деза. ТӀаккха иза бу некъ, Делан дин кӀел оттар иза ду, пайхамар дукха везар иза ду. Наха Ӏомадаьдар аьнна, наха юкъе тхьовра дина хьадогӀар аьнна, динца доцуш дале, пайхамар сунната дуьхьал дале, иза дӀадаккха деза. ТӀаккха мара Дела дукха везар хилац, хӀунда аьлча Дала вайга элча вайтав, цу элчанца масал ду йоху вайн. «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». ТӀаккха хозагӀа долу масал ду йоху Дала элчангахь. ТӀаккха тховсара 25-гӀа бийсий? ХӀа? 25-гӀа йи. Цудухьа тховсара витр бийсий, тӀаккха вай бийсаш а лорае еза вай. ХӀунда аьлча: «من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Иза вайга хьааьннара Делан элчо, Лайлатул-Къадр бийса лораяь волуш волу саг ийманца, Делгара шена йоьлла езаш, хьалха дӀадахачу къиношна цунна Дала гечдер ду. «انتظار الصلاة بعد الصلاة». Цхьа ламаз дӀадаьлча, вукху ламазга саг хьежар, жамаӀате шена ламаз де. Масала, делкъа ламаз даьтта, малхбуза ламаз ха яллалц, ха хиллалца ламазга хьежар, шен жамаӀат ламаз даьттачу метте. ТӀаккха иза пайхамар суннат ду, еза Ӏамал ю иза чӀогӀа. Шега ха йолчо нагахь санна. ДӀо балха а бохкуш нах ма бий ламаз деш хьежа, багӀа йиш йоцуш. Но массиг хана деце, цхьайолчу хана хӀета а ха ма хуьлу и саг халций. Масала, цхьайолчу хана цалли ди дӀадода Дала хьакхала, балха а воцуш, хӀума а доцуш, деш хӀума а доцуш. ТӀаккха цул дикагӀа ду хьа а вена, делкъа ламаз де, малхбуза ламаз ха хиллалц маьждиге хьежар, Далла Ӏибадат дар, цхьа ламаз дӀадаьлча, шоллагӀа ха тӀекхаччалц хьежар. Иза чӀогӀа еза Ӏамал ю. Иза а пайхамар суннат ду, дуккха болчу наха ца леладеш хӀумаш ду, уьш суннат ца леладеш ду. Иза леладеш доцург вайна ховдда, нагахь санна вай цхьана дийнахь ара а даьнна, маьждигашка хьаьжча. Выходной дийношка хотя бы. Я ди дӀаьха долчу хана хьажалахь. Балхара 5 сахьт, 6 сахьт даьлла чу богӀий нах боху. МаьркӀажа ламаза е, пхьера ламаза е. Ши ламаз ларде, маьркӀажа ламаза жамаӀате хьа а вена, цул тӀаьхьа иза ламаз де ваьлча, пхьера ламаз ха хиллалца багӀарш мел нах бу, маса процент вайна хьаьжча, иза суннат чӀогӀа леладой наха. Ховдда вайна. Наблюдать делла маьждиге, моллагӀа цхьана маьждиге. Бетта. Сколько людей приходит в выходные дни? ТӀаккха вайна ховдда суннат леладераш мел бу, леладераш бу, но кӀезиг бу, хила безачуьнга хьаьжча. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Абу ХӀурайрата дийцина хьадис ду, пайхамар аьнна. قال: ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا؟ Шун гӀалаташ Дала дӀадоадер долаш дола хӀама дувца аз шуга, йоах пайхамаро. ويرفع به الدرجات. Дала шун даржашкахь шо лакхдоахаргдар дувца аз шуга. Из деций вайна дезар, а? Дала вай гӀалаташ дӀадоадаре, вай даржашкахь лакхдоахардаре. Вай гӀалаташ да. Каждый дийнахьа да вай гӀалаташ. Массане а да. ХӀана аьлча гӀалат доацаш саг вац. Цудухьа Дала иштта кхеллад вай, вай гӀалаташ деш, цул тӀехьа вай тоба деш, вай Даьлага хьесталуш, тӀаккха Дала вайна гешт деш, из Далла дукха дезаш. Шийга даиман гешт дар дехаш, тоба деш вола саг дукха везаш. قالوا: بلى يا رسول الله. Пайхамара асхьабаш чӀоагӀа ладувгӀаш хиннад, чӀоагӀа сутара хиннаб пайхамаргара Ӏилма хьаэца. Бакъда, аьлар йоах, ладувгӀаргда оаха, хьаала тхога, фуд из, аьнна, аьлар йоах пайхамара асхьабашка. ТӀаккха قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар йоах: إسباغ الوضوء على المكاره. Ламаз кхоачаш эцар. Ламаз хьайолча хана хала хул эца, кӀаьдвале хул, дог ца доагӀаш хул, хий шийла хул, Ӏуйрийна особенно де шийла йолча хана хьагӀаттача, тӀаккха хьона новкъа долаш дола хӀамаш хул ламаз эцаш хьайолча хана. Хьона новкъа дале а, дизза ламаз эцар. Сехьарча ден аьлча, Даьла раьза волаш дола ламаз эцар, парзаш е арканаш ламаз эцар. Суннаташ дизза кхоачашдеш ламаз эцар. Пайхамаро ийцача беса, массанахьа хий дӀакхоачашдеш, чӀоагӀа дукха дезаш ламаз эцар. А? Саго ахча дайна дий хьона, ахча. Пачка яхьаш саг чувери деш. Чувеча, сейфа чуьра хьаийце, несколько разных бережно мел чӀоагӀа лор саго ахча, а? Ӏадехкаш. ЦӀендараш цхьан оагӀорахьа дохк, тишводараш кӀезига укхазахьа дохк. ТӀогӀолла де резинка хьарчадо, иштта нийсду, Ӏа а тухуш. Пачка. Всё. Иштта Ӏадехкаш, ахча дехки. ЧӀоагӀа лур ду. КӀаьдлац сагана из ахча лархӀа, валлахӀи, кӀаьдлац. Мел чӀоагӀа марха долча хана, цу ахчанга, цу хӀама машенага чӀоагӀа бережно. Иштта яхилга да ламаз эцар. Ца яхаш. Сиххане, нет. Хий хьаийца дукха дезаш. Хоза хеташ. Даьла Элчано ийца мел гӀуббу. Цунах дена марзо эцаш. ХӀана аьлча ламаз эцар яхар доккха Ӏибадат да шоана. ВаллахӀи, биллахӀи, даккха. Билал вий, Билал? Билал вий, пайхамар азан деш. Аллаху акбар. Из Билал мишта хиннав аьлча, Дала из ди бахьанца нах лакха мишта боахк хой шоана. Из Билал иман диллехьа лай хиннав. Ла илахӀа иллаллахӀ цо аларах йиттай цунна хӀаллаквеш. Цун дегӀа мел болаш бола низ дӀабоаккхаш. Эггара йӀайха йолча хана хьаара, токхаве хьаара воалаве, дӀа а вихке. Песока тӀа Ӏа а вилле. Наха хьалаайбе, цхьан сага хьалаайбе могабоацаш бола кхера хала мара из. Кхера тӀа а болаш. Кхетий хьо? Иззал чӀоагӀа Ӏазап даьд цунна. Лай хиннав из. ТӀаккха Дала фу даьд? Цо керастал де, дин тӀара юхавала аьлча, ла илахӀа иллаллахӀ. Юхаваргвий хьо, етташ, юха цӀекъа аравоахаш, ла илахӀа иллаллахӀ. Цо фу оал хьежаш? ХӀанз дехке ваьннавий? Ла илахӀа иллаллахӀ. Деррига ден бордаш деха, йовхо. Мала хий доацаш хьогал. НизагӀа веха, хӀаллакхинна, Ӏаьржавенна, маьлхе дукха уллаваь, кӀаьдвенна, йитта, хӀаллакваь, кхы шийна къамаьл де ца могача хана, ахьадун ахьад яхад цо. ЦаӀ ва Даьла, цаӀ. Уж бац, дуккха даьлий бац, один. ЦаӀ, ахьадун ахьад. Яха волаш вола Билал вий. Цул тӀехьагӀа пайхамар, цунцара асхьабаш ара а баьха Маккара. Цхьабараш арабовла ца бухьуш, дӀаболхачарна преследовать деш, тӀехьа тӀаухаш, етта етташ, боабеш, иштта пайхамар Маккара Мадинате дӀавахав. Юха из Макка чувенача хана Даьла элча, цхьа да цунга хӀама ала, цох вухьаш саг воацаш, цун эскар, цун низ чӀоагӀа болаш. ТӀаккха цо Далла хьалхашка куралла яь яц цо, فأما بنعمة ربك, وأما بنعمة ربك فحدث. Цунна Дала деа ниӀмат хан, иза Дала еа чӀогӀа, хьо юха Макка чу вогӀург ву хьо. Эздий волуш, ницкъ болуш, сий долуш, хьоьга нахара дехар ду хьуна. Хьо саггара деха дезаш хӀума вац, чу вейта со, Ӏумрат дейта соьга, яхат цо. Яхадий? Яхалац шера. Дера яхат. ХӀан, вейтаг вац оха. Юха верза, хьайнах ийций. Ӏумрат де чу вогӀург вац хьо. Шен веача мехка. Иштта цул тӀаьхьа Дала сатоха. Цара мел яь йолу жо договор, условияш подписать де. Унизительный до условияш дина для мусульман. Всё, хӀама дан дац. ХӀана аьлча Дала йоху дина, Дала яхаш хилча Далла хов, шен фу йоху, шен лега. Ас котта ваккха, ас толаве шен йиш йолуш а. Ас меттиг а яа. Юха ваха, цул тӀаьхьа бархӀалгӀачу шарна ю Макка чу а вена, Макка цо яхад нах, тхо ду чӀогӀа яхараш бий, гӀуг яхараш, дуьне эгадераш цаьрга дина. ХӀинца ас шайшта фу дан ду аьнна хетта шоана, мостагӀалла дукха ма даьдий ош тхоца. Тхоца мостагӀалла дукха ма дарий ош. Что я с вами щас сделаю? Как вы думаете, я вас отпущу или всех поубиваю? У меня на это силы хватает. Хетий? Цо аьнна де. Цара аьннад: أخ كريم وابن أخ كريم. Хьан да тхан эггара дикех ван ваша вар-кх, сий долуш ван. Лераме ван, хьо иштта тхан ваша ван. اذهبوا فأنتم الطلقاء. ДӀагӀо де. Аз кӀалхардаьлла татча. Иштта дӀабахийтаб цо уьш. Иштта иза дӀабахийтачу хана пайхамарненца КаӀбате гонахь мел латташ йолу жӀаргаш лостий чу а кхийса, хьатӀаваьнна эггара хьалха «Аллаху акбар!» аьннар дина Билал ву-кх. Кхетарий? Берригачу бусулба наха. Эггара хьалха хьатӀаваьнна, мухь теха тоха йиш йоцуш, Макка. Цул хьалха азан де дац Макка де. «Аллаху акбар!» аьннар Билал ву, царна Ӏа а вилла, текхаваьлла волчу. Кхетарий, сатехача иштта хуьлу дин тӀехь хьо лаьттача. Хьо бакъ вале, Дала хьалаайво. Цунах Ӏумар ибн ал-Хаттаба фу аьннад хой: «نحن قوم أعزنا الله بالإسلام». Бусулба ди бахьанце Дала сий долуш ден къам ду вайна. «فمهما ابتغينا العزة بغيره أذلنا الله». Ас ди дита-дита кхидолчу хӀуманца сий лакхадаккха вай гӀерте. ДӀо наха ӀатиӀа, дӀо кхечанна де, мотти тамаж леладе, пост яккха, ахчанца гӀолла, властица гӀолла, кхидо сий де вай гӀерте, ас ди дита-дита. Не через религию, а через другие дин вещи. Валлахи, биллахи, дин Дала ӀатоӀадад ма ду вай, сийсаздад ма вай. Иштта да бусулба дин хӀама, иштта да. Цудухьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ас хӀама дукха дезаш хила деза дин. Цара дукха дезаш леладаьд ас ди, цудухьа Дала толабаьб уьш. Дала лакхабаьхаб уьш, пайхамар, пайхамар асхьабаш. Валлахи, баьхаб: «محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم». Царех фу йоху хой? Делан динан мостагӀашца чӀогӀа болуш позици, шога болуш, бусулба нахаца къахетаме болуш. А вай наоборот ду-кх вай бусулба нахана тахана. Чу а лелхаш маьждигаш хьадаха гӀерта вай, бусулба нах бобе а гӀерта вай, бусулба нах ӀатоӀабе а гӀерта вай. Цудухьа вайга ца олуш хӀама дац, вайна ца тухуш шо деш яц, тугаш дац. Вайна, вайга ца дуьйцуш хӀама дац, цудухьа экстремистский ислам вай дар да, исламский экстремисташ вай ба, дӀа мел хьажаш метте, вон хӀама мел дераш вай да, муха хӀама Ӏад мел дехкараш вайна дехка, шен долуш долу хӀама, шен дар цхьана метте СМИ, цхьана метте хьаала де, христианский экстремизм аьнна олуш. Я экстремистские христиане никогда в жизни отдаться. Иштта ислам оскорблять ду хьана, бусулба нах шаьш шайн лерам, шайн дин, Дала шаьш де долуш до, сий ца харах, шайн дин цара хьалха ца даккхарах. И суннаташ вай Ӏомадича, пайхамар вайна дукха везача, вай дин лакхадаккхар хуьлу, тӀаккха вай сий дедда вай Дала, Дала вай чӀогӀа дедда, Дала вай лотта дедда, бусулба ди хьалха даккха, пайхамар леладер хьалха даккха. Цудухьа йоху: «بلى يا رسول الله». قال: «إسباغ الوضوء على المكاره». Хьайна, хьуна дизза де ламаз эца йохни. Шийла яр аьнни, хала дар аьнни, деза дезаш. Массанахь хий дӀа а кхочуш, пайхамар ийцачу бес. Цунца марзо а эцаш, дукха дезаш иза. Муха хоза дукха хьо дам яхаш. Ӏайха, цудухьа яхас, дуьне иззал чӀогӀа вай лоруш хилча яхас, вай ахча а вай лор вай, вай говр а лор вай, вай машен а лор вай, вай барцкъаш чӀогӀа леладо вай, шотка хьокхуш, чу-чу дехкаш, хьал эхка вайна. Понимаешь? А вот ламаз Делан ди, хоза, хоза ден, пайхамар эццаш бес. Хоза хий кхорзуш, иштта. Йизза де маьждиг юлу юлуш. Иштта ден ламаз эцар ду хьуна цхьаъ. Вайна, казалось бы, доккха хӀама дац дий? Вай ден дукха низ бе безаш хӀама дац. Просто дӀа а ваха, цӀенна ламаз эцар. ХӀан, иза яхаш валар со, цу Билалага пайхамаро фу аьннад тхоьна цхьана дийнахь? Билал, аьннад цо, фу яхар? Ялсмала чохь тхол хьалха мишта веана ву хьо? Как ты раньше нас оказался там? Мишта кхаьчав хьо? Сенца, фу деш вара хьо, фу Ӏамал еш вара хьо, фу тӀалел? ХӀан яхар, я Расулаллах? Хьан маьче деана таташ хазад цунна ялсмала чохь. Уже цига меттиг яхьа, яхар ду иза. Тхол хьалха мишта кхаьчав хьо аьлча, Билал аьннар фу тхоьна? Ламаз кара доцуш хан вац, ламаз карара ма даьллинге сай, даиман ламаз эцаш хан ву со. Иза дукха дезаш эцаш хан цо иза ламаз. Цул тӀаьхьа ден ламаз эца мел эцаш хан шерга цунна ламаз лаьтта. Вот так вот. Он это любил. Иза кӀезиг дале, цунна иза хала дале, иза атта дале хьаде. Иза чӀогӀа низ безаш хӀама деце, ну, цунна дийзад, иза Дела элчано леладаьд аьнна. Цудухьа пайхамаро йоху цунна ден. بما سبقتنا إلى الجنة يا بلال, мишта веана ву хьо ялсмала тхол хьалха чу? Цигара уже дарж дина дакъа цо ялсмала хьалаьцна. Яр дакъа иза Дала яхар. Кхетий хьо? إسباغ الوضوء على المكاره. Пайхамар йоху: على ما يمحو الله به الخطايا. Шун гӀалаташ Дала дӀа а даьха, ويرفع به الدرجات. Дала шун ялсмала чохь даржашкахь шо лакхадохур долуш ду хӀама дуц ас шуьга. Иза дакъа иза. Ламаз эцаш хан ву-кх иза. Ламаз лардеш хан ву иза, вуду лардеш. Цул тӀаьхьа шерга суннат ламаз деш хан ву иза. Цкъа ламаз карадаьлча, ламаз ца эцаш Ӏийна вац цо. Дела реза волуш долу ламаз, цул тӀаьхьа шерга суннат ламаз ца деш Ӏийна вац. Иза дакъа иза. Цхьаъ иза ду хьуна, ламаз хоза эцар, على المكاره. وكثرة الخطا إلى المساجد. Маьждигашка хьо дукха ахар ду хьуна. ЖамаӀат ламаз. Маьждиге, хьайн хатам кхаьччингехь, я хьайга ха яле, хьайн йихвала тӀехволуш вале, новкъа вогӀе. План оттае хьайна, так, хӀинца со водуш ву новкъа, малхачу маьждиге, со водуш новкъа маьждиг дий. План хила еза. Ӏай хам юург йолчу йолу меттиг план йоккху, йоккхийна. Мича ресторан гӀургу, хьанцига дӀачугӀургу, мала новкъост лоцу чаймат да ас тахана. Нагахь со цӀа чекхача цӀагӀа ген вале, фу да ас? Маьждиг мичахь дан цу новкъа ден? Дела реза вий, ламаз хатам, тӀама кхаьччингехь ламаз де жамаӀатаца. Цхьаъ, иштта маьждиге дукха лелаш хьо хиларе, وانتظار الصلاة بعد الصلاة, хьайга ха мел йолчу хана цхьа ламаз дӀадаьлча, шолгӀа долу ламаз тӀекхаччалца, цхьа дола воца долуш долу деношкахь сиха ма кхочий ха, ламазга хьо хьежаре. Один ламаз сделал, второй ламаз ждать. Иза. Вот иштта кхо хӀама дий, Делахь дац ерш кхо хала хӀамаш. إسباغ الوضوء, кхоччуш дика ламаз эцар. ТӀаккха كثرة الخطا إلى المساجد, маьждигашка ден дукха хьо каст-каста ахар. وانتظار الصلاة بعد الصلاة, цхьа ламаз дӀадаьлча, шолгӀа долу ламаз хата кхачийта хьо хьежар. فذلكم الرباط, пайхамаро аьнна, гӀозот дакъа иза аьнна. فذلكم الرباط، فذلكم الرباط, кхозза иза дакъа гӀозот де. ГӀозот ца нийса дац иза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта да Муслима дийца хьадис ду шуна. Цудухьа иза пайхамар суннат да, иштта хӀамаш пайхамар суннаташ да, ламаз цхьа ха дӀаяьлча, шолгӀа ламаз хата кхачийта хьежар. كف الصبيان عند جنح الليل. Бийса тӀеечу бераш, ара лелаш долу бераш, хӀанз вайна арахь дукха гу чӀогӀа ден. ХӀи аьнна, Аллаху акбар молла кхайкхича хана, даже кхайкхаш ван ден, дӀо азан деш ван, саг хьахазийтац цара. Сов чӀогӀараш, удаш, даггара ден, ара шум бикх. Эггара бераш чудолла де деза, малх чубузаш йоха йий, маьркӀаж ламаз хуьлуш йоха, бераш чудолла де деза ха йий иза. Иза пайхамар суннат дий? Да. Иза леладой наха ди, иза леладе фу тхой наха? Хатта цхьа бо наггахь болчарна мара. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро фу аьнна хьажал: إذا كان جنح الليل, бийса тӀеечу, أو أمسيتم, я сайранга шо дахча яха маьӀна ду-кх иза, сайре, бийса тӀейогӀу маьркӀаж ламаз хилча. فكفوا صبيانكم, шайн бераш чудолла делаш. ХӀана аьлча, فإن الشيطان ينتشر حينئذ. Цу хана ден шайтӀаш дукха ден, жинаш дукха даржаш йоха йиш йоха иза лаьтта. Уьш арадовлаш йоха. Кхетий вай ден? فإذا ذهب ساعة من الليل, тӀаккха ден цхьа сахьт дӀадаьлча, масала, цхьа борам дӀабаьлча, эггара опасный йоха йий, иза маьркӀаж ламаз тӀекхочуш, цуьнгара дӀа ден цхьа сахьт, ши сахьт, масала, ден. Допустим, пхьер ламаз кхин халлац йолуш йоха ха яле, эггара опасный йоха йий, вай бер удаш дайда лелаш дан. ТӀаккха вай олу ден, де, ону йиъиг дика яц тхан аьлла олу ден. Цхьа Ӏалега жиэр олу, я жи лазар кхийтта олу аьлла олу. ДӀа къордеш дезар олу, хьала хӀунех де центре йига еза, хуг яц дер ден. Жинаш цхьа удаш лелаш, йиъиг дика хила йиш йий. Жинаш шайтӀаш эггара арадеанчу хана де, ловза ловза жин. Даггара цӀогӀа хьекхаш лела бераш мишта хуьлу уьш дика? Вай адамашца лелам дийца, тӀаккха вайга пайхамар ву чудолла де уьш аьлча, Ӏа жинашца дӀахийцад уьш. Ара юккъе, уьш эггара даржачу хана. Дика хӀун дийша бераш? Уьш ларде дезаш ду уьш. Ӏа царна барзакъ тӀедухуш санна, Ӏа царна даа хӀума луш санна, Ӏа царна дика Ӏа бихке, дика наб яйташ санна, Ӏа царна машен эцаш санна, динехь долуш долу хӀума пайхамар леладаьд дера, яра ларде деза, ларде деза уьш бераш. ТӀаккха فخلوهم, тӀаккха дехьа дуьтур ду аша. Ларде аьнна тхо, хьа иштта хьа а лийца, ларде аьнна тхо, и сахьт дӀадаллалц. ХӀа? Вот так вот. Цу хана цаьрца къамел дуьйцу, цаьрца хила, царна хоза хӀума ала, цаьрга тасбихь ешийта, цаьрга дехьа дика хӀума Ӏамаде, цаьрца хьайца хьа а оттий, ламаз дайта, чу хилийта уьш бераш, ара ма хилийта уьш. Кхетий вай? ТӀаккха ас хьан сахьт борам ха дӀаяьлча, тӀаккха арадалийта мегар ду, цхьа а далийта мегар дац. Ас ха ларъе аьнна вайга. А цу хана цхьа а хӀета-вета лелийта йиш яц уьш бераш. Цхьаъ ас де хьуна. وأغلقوا الأبواب, неӀараш дӀакъовла йоху. НеӀараш йилла хила мегар яц цу хана. Вай йилла латтий, маьркӀажа ламаз ха хилча, пхьера ламаз дӀо 12 сахьт даьлча, 3 сахьт даьлча йилла латташ, неӀараш распашку, локхуш музыка, вайна Ӏахеташ ма дий. ТӀаккха неӀараш дӀакъовла йоху. Царех, уьш товарищаш бий де, уьш чу ма бахкийта йоху. Хьай ца хаза. Кхетий хьо? Вайга пайхамар аьннар ду вайна, Ӏамадар ду-кх ас. واذكروا اسم الله, Дела хьохаве цу хана. ШайтӀаш дукха даржачу хана. Хье ларве ала, أعوذ بالله ала. سبحان الله ала. لا إله إلا الله ала. Везан Дела, ларве со ала. Хьайн бераш ларде. Берашна деша дезаш долу дуӀаш деша. Царна хьалха даккха деза хӀума хьалха даккха. ХӀунда аьлча, فإن الشيطان لا يفتح بابا مغلقا, дӀакъайла йолуш йолу неӀ хьаелла шайтӀан магац йоху. Хьаеллац цо иза. Низ бац яхар фу аьлла ду хьуна, Ӏа хьайн де дезаш долу бахьана даьтта Дала хьаеллац цуьнга иза. Закрыл на ключ. Иза хала мичий иза хьаеллий? Цул доккхагӀа долу хӀумаш ма леладой царна шайтӀа. Но он не откроет, потому что Ӏа дӀакъайлай иза, Ӏа бахьана лехад. Всё, иза хьаелларг, Дала елтиг яц цуьнга иза. Кхийтарий? وأوكوا أو أوكئوا قربكم. ДӀо шайн хи чу долчу хӀумаш дӀакъовла йоху. Крышта тӀе йолла езаш йолу, крышта тӀе йолла ден, Ӏа тӀе езаш йолу, Ӏа тӀе йолла ден. ТӀаккха واذكروا اسم الله, тӀаккха а ден, Дела хьохаве йоху ден. وخمروا آنيتكم, пхьегӀаш вай латташ, дулхаш, продукташ, дуге, борш, морш, ерриг йилла латташ хӀумаш. Уьш ерригаш елла йиш яц уьш. ХӀунда аьлча уьш чу кхудадда. ТӀаккха вай Ӏийна дӀа ю, ма ю иза борш. Эй, это фуд вайнен, хьа са аьнна хӀума дац яьнна. خمروا آنيتكم, шайн пхьегӀаш дӀакъовла йоху ден. ХӀума тӀе йилла пхьегӀашна. Кхетий хьо? واذكروا اسم الله, Дела хьохаве. Цу хана. ولو أن تعرضوا عليها شيئا أو تعرضوا عليها شيئا. Хотя бы цу тӀе йилла ден полностью дӀакъайлаккха хьайн камеца йоху ден. ДӀо цхьа поперёк хьаюллуш йолу моллагӀа цхьа Ӏаса яле, кхин йолу хӀума яле, моллагӀа хӀума яле, кехат яле, дӀакъайла Ӏа яьккхича, Ӏа дӀакъайла яьхна йолчу пхьегӀашка уьш чу кхудаддац. Ӏа яс йилла яржий, цу чу ден цара. Хьуна мотт, де сийсара со Ӏовжаш ханнаш бес лерина аьлла. Иштта дац хьуна, дац хьуна. ТӀаккха وأطفئوا مصابيحكم, шайн масабихьаш, ну, хӀинца дац уьш, хьалха кӀерамаш ханна. ТӀаккха цу кӀерамах цхьа цӀе ялар, цхьа муха хӀума хилар кхераш. Уьш дӀадоде аьнна дерг, хӀинца лампаш е, свет дӀайой еза. Иштта Ӏовжа веза саг ден. Уьш хӀумаш наха дукха леладеш дац. Цхьа ван саг свет хьала саге, музыка хьала саге. Диск чекхдаллалц марке наб хьакхийта цо яхаш улле ден. Варай да яхаш, йиш леха. ТӀаккха фу дан дӀа де, шайтӀа хьачу мел догӀу до, хьоьца иза Ӏа мел дужу дой, хьоьна яхе иза мел дагӀа до, хьоьца цо хӀума мел юург йой, хьоьца цо бийса мел йоккхург йолуш до, бахьана дерриг а хьадича. Хьадоле, хьадоле, хьаш ду, музыка оза йи шоана, даа хӀума оза ду шоана, пхьегӀаш дӀакъовлуш саг вац шоана, хи ден, мас до хӀума дийла ду шоана, неӀараш йилла йи шоана, бераш ден, дӀо ара лелаш ду шоана даггара. Кхетий хьо, гӀалгӀа долуш. Давай, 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 вай вош хьама дехий, дерригаш ден. Ткъа цудухьа вайца дийша дац уьш массанхьа. Цудухьа уьш хӀумаш де деза саго. Уьш ца дой, пайхамар суннат ах дена вай кхочуш хилац вайна. Пайхамар леладаь долуш долу хӀумаш. Цхьа а кхиден шуьга цхьа хӀума дехар де безам бу сан, бусалба вежарий. Веза хинна волчу АллахӀа пайхамар суннат тӀехь леладолду вай. Вай тарлой кхы а дӀахо дена, ха хуьлий ваш дӀачекхдохург ду вай, ваш дагадой хан хӀумаш. Со шуьга ала безам бар фу тӀехь аьлча, 5 июня у маьждиге хан хӀума дага ма догӀу шуна. ХӀей, цхьана сагага хӀума аьнна дац вай, у барх шара. Я цхьаккха саг маьждиге чу даха дац вай, я храма чу даха дац вай, я нехан тика чу лилха дац, я нехан коа даха дац. Вай хӀумаш даьд вай цхьана сага, даьдий вай? Даь дац вай. Но тахана даже на федеральном уровне Иза суна болх хетта, специально беш бо болх хетта суна. Иштта ца хилча хила йиш яц. Новая, хӀунех де, Новая газета е, цхьа хӀунех де дена, малагӀа дара даг, Независимая газета е, хьанех де, мунех де, Мальцев е, Пальцев е яхаш дукха нах ба, статьяш язъеш дена, цара язъеш чӀогӀа беха статьяш. ГӀалгӀайчен орг яхаш йо сайт ош хьайиллаш, цу чу кхо статья йиш йонни. Нет, «Салафиты наводят порядок в Ингушетии» яхаш цхьаъ е. ХӀинца тӀаьхьа язъяьнна, цхьаькхе, вайга, ухча хьаухаш болчу наха цара фу йоху аьлча, первую точку дена Ингушетии бу йоху, шолгӀа йо дена цара удар, лучи, которые они будут распространять, хӀинца ас йоху цара, Северная Осетия, кхоалгӀа яр дена, цхьа хӀунех де дена, хьанех дер. Одним словом дена, вай Майдан вайца связывать йо царна. Яра шолгӀа йо фронт йоху царна, украинский. Яра дена чуть ли дена ИГИЛ дена, цуна проект йоху цара. Цара ца дуьйцуш бӀеха хӀума дац, дерриге дена цара салат ца деш долу хӀума малагӀа деана аьлча, шуьга дӀа ца аьлча, ван гуц ца деда аз вале, Таршхоев Харон яхаш волчу саго, цара ца хьадуьйцу цара статьяшна. Официальный ден помощник по религиозным вопросам ден главы республики, цунна ссылаться ца деш, цо Кавказский узеле ян йолуш йо, в связи с событиями в мечети, цо ян йолуш йолчу интервьюн ссылаться ца деш, цо ца тӀедена ссылаться ца деш, цо йоху, аша нах муфтеза а, у республике болуш болчу имамаш а шашка ден, Хьамзатага. Шайн традиционно ден тахана оха леладеш до, тӀарикъата том беш до хьехамаш бе, ма де харц хьехамаш. Аьнна дара цуьнга, иза ала даьхка дара тхо, иза ала дахкар мара кхам дацар ден. Цара йитта-йитта дена, тхо ара кхайсад де, ва аз дед де, вож дед де, Хьамзато беш бар харца хьехам ба, цо нах тул беш латта яхаш чӀогӀа мус, мо интервью яний цо, хӀанз масала ден вайнех Ӏадалах халаш ди, хӀанз вай вайнех Ӏадалах дара, леладац вай. Вайнех Ӏадалах халча цу сагагара спрос езаш хӀама дара из. Просто нах дӀанӀарга баха цуьнга. Хьавел, я хӀама дийцад, а дийцад ден, ухаман жоп лу да. ХӀана аьлча бӀех къамел тхогӀа дийцар хьо, федеральный СМИ тӀехь ден хӀанз дӀакхачад дер. Иштта сам раскачивать деш ден, тӀаккха цу саго, цу гӀаскхез яздо, ас хьовр шуьга ма аьллари: «ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا». Шо нагахь санна ден, динах юхатоххалца шоашта моге. Шо дин тӀера дӀадаххалца уьш совцургбац. ТӀаккха царна уьш бӀеха къамелаш, уьш интервьюш, уьш царна ден, уьш бӀеха ден информацеш дӀатийлаш багӀаш бо укхузара вайнах, вай бусулбанах ба яхараш. Цара йоху, ткъа вукхара йоху, уьш яздеш гӀаскхаш йоху ден. Цара йоху ден, вот видите, йоху ден, это фу йоху хас ден, приверженец школы ден, Кунта-Хаджи Кишиева йоху ден, а Хамзат всё разрушает йоху ден. Всё, что связано с авлияом, фу нехк де, ма нехк де, де, цу дучам дац, тӀаккха можно подумать, ажнах, ажняна, ца, массоьца газеташка цара бух беш бонах, они защищают ислам. Аш бу тӀарикъат защищать держ, тхо дена тӀарикъат защищать держ да, а Хьамзат тӀарикъат дух держ. Вай маца аьннат Илсхайтар Хьажини, е дедани, е цхьаккха дена, овлияан духьал хӀама. Маца де аьнна вай, вай аьнна дац. Валлахи, биллахи, таллахи, цхьана сагах 1 грамм епахашка мисал кхераш ма вац со. Я царех эхь хеташ ма вац. Аз Делах ду бу хьуна, царел дукхагӀа овлияаш защищать ма даьд аз. Уьш къонахий, къонахий хан ма яхат аз. Эггара дена укх къаман юкъе достойный бараш. Хан ма яхат аз царех. Цу вай дена тхьовра хьалха лаьтта болуш бо религиозный деятельш. Уьш хӀаллакбаьраш шо да, укхуза шу мехка интервьюш телуш йо, угӀуш цхьацца йолуш йо ден, укхуза нах санна ден. Укх мехка болуш бо, тахан стукачаш санна йолуш йолуш, стукачаш мотт битта уьш ден, царна бала лелабаьб, уьш хӀаллакбаьб баьхна. Иза яхаш ву-кх со ден. Со ма вац царех хӀама яхаш. Цхьаккха ден вирда духьал хӀама аьнна дац, аз наоборот, вай аьнна дац. Вай наоборот яхад ден, моллагӀа вирд леладеш бо саг гота. Цхьаккха ден цо ца яздер фу хьажал ден. Цунна Дала хьакхала хӀама ца ховш хилар, укхузара уркаш дӀателаш йо информаци хилар, вайна хьахайташ да. Вот йоху ден, воскресный ден, шай богослужение. Маца хан вай воскресный богослужение? Церкви ма мича хуьлу? Батюшка волчу. Вай ден пятницу ма хуьлу ден богослужение. Воскресный богослужение цара йолчу хана мечети, иштта салафитский ден, хӀунех де радикально настроенный болуш болчу наха, хьа а баьхка, уьш ден суфисташ ара а баьха, йитта ара а кхайса, цул тӀаьхьа ден цара зикр ухуш дан дац ош иза аьнна, зикр дохо де. Понимаешь? Цу мо болуш болчу наха интервьюш теларах хьажал ден вайгӀан, уьш ала гӀертарг на федеральном уровне иза Иза дӀа гӀерта, преподнести, вот здесь вот ячейка де, тхьовра цара дуьйцу. Уьш халкъ бен беза йоху царна. Кхетий хьуна? ТӀаккха вай маца дохадаьдда зикр, когда каждый пӀераска дийнахь, каждый Ӏид дийнахь, укх чу ден даиман зикраш латташ вай ма ду, наоборот. Цхьанна саг вай хӀама а дац. Ала йиш яц вай, бакъо яц яхар. Хотя бакъо йоццуш хӀама маьждигашка леладе. Бакъо йоцуш долу хӀама маьждигашка леладе. Хьан аьлча уьш дуккха ден разный вирдал нах бу, хьан вирд доцурш бу. Иза леладе ден бакъо йоццуш цаьрга ден, ма леладе. А дац, вайна езац цхьаккха ден конфликт езац яхараш вай да. Вай миссел толерантно ден относиться де, нету ещё ден. Цхьаккха цхьам просто аса а детташ, хьо даккхал вагӀаш хилча, из къамел дуц царна. Вайца цар связываться ца деш ден, цхьаккха ИГИЛ яц, цхьаккха ден фиер бу, украинский фронт яц. Цар хӀинца арабаьккха болуш бу, тӀом ях аз бусулба дин, бусулба наха дуьхьал арабаьккха ба, гӀалгӀай мохк бохабе арабаьккха ба, гӀалгӀай мехка бахаш бу нах тобаш вӀашагӀ лоте арабаьха ба, царна дезара уккхуза бахаш болчу наха, цхьаболуш болчу наха, шайн кормушкашка дол де, хӀан аьлча укхуза раскачаться ма динга дена, нестабильный ю укхуза, кхы а ден, цхьа 15 шара ден, тӀаккха шаьшта кхы а тӀебагӀа, тхо хала дохку тхо ерш совцабе гӀерташ ян. Иштта дена, шайн власть удержать де марка, шайн ахчаш леркъалеш до. Из мара хӀама дац, а сайн хетарехь, гӀазкхашта хӀама хац, воскресное богослужение де. Вот йоху ден, тӀаккха традиционный болчара аьлар йоху, Ӏа ешалаш, аз невна, шайн АллахӀ дуьхьа дехар ду шуьга. Цу чу Ӏачудаьлла, иштта кхо статья, массанега шуьга, шен волуш саг хала еза из, цу тӀа мел дар ден ха деза вайна ден. Ешалаш, иштта боккъал аз дехар ду шуьга внимательно. Кхо статья ю шуна последний укх кӀира цара теха. ТӀаккха кхы цара ден кхы ламаз хьа а ца дайта. Цара дена шаьшка ламаз ца дайтар кхераш, местный дена, фунех де муниципальные власти попросили йоху подкрепление. Магасир Ӏа. ТӀаккха бронетехника массо а Ӏа йоьлла, гу баьккха Ӏа оттая, цу нахага тхуга кхы цара ламаз ца дайташ. ТӀаккха хӀета а йоху, уьш нах ара баьхара цара йоху. ТӀаккха ден царна, властиз ден царна, хӀама аланзар йоху. Куда смотрит Москва? Дей, дей, сам дей. Цу бӀегӀа статья йини, хьала. Кхетий хьо? Вай нах ара кхайсаб, вашка да ламаз деш бохкуш бо. Я вай дар укх чу ден, вашка да ламаз деш, 8 шера цхьаккха инцидент йоцуш, укх чу хьадогӀараш вай дар. Малвар ден. ХӀамаш ден поднимать де безам бацар вай, валлахӀи, бацар, де дац аьндар вай. Ден хӀанза безам бац, аз шуга просто я вас информирую, дукха нах би интернет йоцуш, и цу хьожа, аз шуга дехар ду, шоаш кхеллача АллахӀ дуьхьа де. Шоаш дена Дела дукха везаш дале, шоаш пайхамар дукха везаш дале, таханарчу дийнахь дена цхьа тховсара статьяш дена хьа а яхий цу чуьра, хьажа-хьажий, автораш малаш бу хьажий, шоашта интернет царна боху бен ховраш, блогераш шоашта юкъе бале, шайн нагахь санна гаргала бале, интернет ца боху бен мел ховш наха, цу наха дуьхьала информационно тахана цара арадаьккха долуш долу дов юхатоха, суна цхьаннен ден могуш дац, аз цхьанне укхуза хьатӀавуллуш деш долу къамел кӀезиг дан, хӀана аьлча уьш аз до къамел тешаш бац, хӀана аьлча укхуза бахачара со радикал ву яхаш ден, так преподносят ден. Шоашта мел могуш йо ден, уьш вайна еш йо яха аз бусулба наха. Дела дуьхьа хугги шоана, уьш удараш ден, информационно ден, чтоб их, кхетий хьо, ответить на эти удары. Аз дехар ду шуьга боккъала. Шоашта мел могуш долу хӀама де, информационно, аз шуьга ден, герз бен долу мичахь, аз шуьга митинг е мичахь, аз шуьга ях законным путём, если надо ден. Дерригаш у маьждиге мел ухуш до, у мехка мел волуш васаг, хьагулуван массане подписаш гулъя, кхайкарал де, видеообращение, аш санна болуш бо провокатораш би, потому что они начинают не с этих провокационных статей, иштта дира цара буро де долуш до хӀама, дагадогӀу шуна? ДагадогӀу шуна, эггара хьалха буро тхан провокаци дагайогӀуш дий шуна? ДагайогӀу. Цул тӀаьхьа буро тхан провокацеш дагайогӀу шуна? Укх динет мел йо статьялга жетташ ди. Правда и, Известия, хӀунехки, мунехки. Тахана ден цара леладер из да, аз шуга из информационный тӀом шоашта мел могу юхатехачо, АллахӀ дина гадаьккхачо хуьлуш йо, ялхуг ях, массанега ден из кхайкарал де дӀа а хайта, вӀашагӀкхетта дезе, дерригаш вӀашагӀкхетта, цу хӀаман обращение езе, обращение егге вай. Уж нах совцабе боккъала ма дайта царга цу Дела моастагӀашка, цу дена укх къамана моастагӀий, у России пачхьалкхен моастагӀий ба, уж хӀамаш леладеш бола нах. Цар шоашта юкъе багӀаш, шоай моастагӀий. Царга уж раскачивать ма дайта, царга дена боккъала а, иштта хала латташ йоа дена, е хрупкий йолаш йоа дена, е узар дена, мир. Наконец-таки, цхьа бахьана наха садаьккха. Иза дена йоха ма яйта ала цаьрга. Цу хьакъехь бусулба наха къамел де деза вай, Дала мукъалахь ден. Иза вопрос просто так дита мега дац, вӀашагӀкхета деза. Хьаькъале мел волуш ван саг, массанахьа дӀа а хайта, аса хӀама цунна жоп ле ала, аз дехар ду шуьга. Блогерашка ала, кегий нах ма бу вай дуккха а. Дуккха а кегий нах ди. Шоашта мел могучу оагӀорахьа. Амма бакъда, аз цӀаькха ца яхха ответственно заявляю. Цу Дела возалора, ер паччахьа дӀахезаш бакъахьа хет суна Ӏадала. Цу Дела возалора, цу Дела воккхалора нагахь санна цара информационный тӀом со ца ца бой. Цара еш йола нападкаш со ца ца йой. Аз АллахӀа дув бу хьона, со сема Чумаков Хьамзат вий со, аса хӀама приемлет деш вац со валла, аса дезаш вац со. Аз АллахӀа дув бу сайна мел могуш дола хӀама, ухо тахана хьалха бен латташ болчу наха леладеш дола хӀама политика харц хилар дӀахайташ, миччахьа метте пикет егга мий аз, транспарант бен делла латтаг ма ву со. Дела дуьхьа, Дела дин га даккха, бакъдолчу хӀаман га даккха. Цара лелаш харцо. Аша совца ца совций. За пределы ди Ингушетии яхна аз. В Москве, в любом месте. Аша совцаре бакъахьа хетар чӀоагӀа ди. Цара я раскачивать ца дайтаре. Нагахь санна царна яр дезаш деций, я раскачивать дар. Царна тысячу разный дика хов сол, аша ара юлаш йола провокационный статьяш ди. Тхога де, у маьждигаш сабар де, сатоха, сатоха, хӀама ала, провокацеш духьал отвечать ма де яхаш, къамел деш, к чему они готовятся, я не могу понять. Кто заказывает эти статьи, я не могу понять. Сога цхьанне де, цхьан чиновнико телефон теха аьнна, Инглайв Ньюс яхаш йола, цу тӀа де язъяь йолча йола, ас Хьамзат террористический ячейкане возглавлять деш ва, ас латтар, тӀехь латтар террористический банде яхаш, статья язъяь волча цхьан чиновнико телефон теха сога сайга аьнна де, аз Къуръах дув бу хьона, боккъала де, со маьждиге хьо ма ве, са яц ас. Сайт са яц, отношение яц, аз язъяь яц аьнна. Кхетий вай де? Но вай нагахь санна действиеш хулий де, согласно де закону, вай догӀучу бес, Ӏахайша ца а дагӀаш де. Вай де дезачу бес дена, реакция вай йой, если надо подать дена на человека де иск, моллагӀа кхыдар-кхыдар, законом вайна де, мога мел де долуш ду хӀамаш. Кхы вай низ бац вай де. Валлахи, биллахи, таллахи, ерш кугаш Ӏаттуха болуш ма бу, фуннах хӀама хьадед долуш ма бу. Вай цӀаькха ца яхне, вай саг дов деш дац, я вай цхьаккха сага ден дуьхьал дац, я вай Ӏадала дуьхьал хӀамаш дийца дац, я вай революцеш я яц, я вай митингеш я яц. Амма бакъда, нагахь санна кхы ца воллуш вусси, аз айса дедда яха аз. Я сам лично поеду, Кремль яхе да этта, со вукху латта горни. Протез тӀера Ӏа яккха. Со кокса баьккхараш ераш бар, со вуггу аьннараш ераш бар, руководство ден. Нах боабе гӀертараш ераш ба, боабераш ераш ба, салафиташ ду шо оьжнехьна, нах боабе гӀерташ тхо да яхаш, оха де хӀама боццаш яхь. Геноцид дер ден, доадеш латта тхо совца де. Валлахи, вокхне, хьажикъе топ хьатегӀа со вуггу ле. Первый дар дар со ву. Поэтому аз шуга яхне. Да ала боккъала ден, шайн гаргаш нахага ала, кхычарга ала, шайн Ӏадалца связь йилий ден, Ӏадалга ала, маснега ала, тхо Ӏеха ма де, ма яйта тхуна провокацеш, ма яйта тхуна, ма язде тхо бӀеха хӀамаш, тхо террористический ячейка яц, тхо бусулба нах да, суннат тӀехь дена, дахар долуш, лелар долуш, Дала мукъалахь, тхо довца. Цхьана сага камаьхаш дац. Оха леладерг тхоашта бакъахьа хетар, тхоашта нийса хетар. Ну, кхы дӀахочара камаьхац оха. Оха саг вийна вац, саг араваьккха вац. Тхо арадаьхад, арадаха гӀиртад, цу дийнахь доаде гӀиртад. Тхо хьадаьр доккха зулам да, цу дийнахь хиннар йоккха провокаци я, из санна долаш дола хӀама, траур хила деза ден, официально объявить де Ингушетии. 5 июня. Аз са духьа яхне. Вай Ӏахайша таккхал багенаш дӀа а къайла ма дагӀа, аз цхьанне детташ дола цӀогӀа каста ден лазар хьатӀадаьнна, со а воджжилцу ден шоаш кхераш, шоаш дена, цунна хьежа деций. Йистхила ден. Газете хила, радио хила, телевидение хила, шоай аьттув бале, через блог, через интернет, через WhatsApp. Да тхо, ва нах! Ва нах, да тхо! Са даккха! Леладайта тхога тхай де! Нехан хӀамаш дешка уркаш! Нах боабе уркаш! Да тхо! Продажный! Кхы фу ду вай царна? Валлахи, кхы ала хӀама дац ден. Цудухьа дехар ду аз шуьга ден. Аз дехар ду шуьга. Я аз дӀадоладенна долаш дола хӀамаш спроста дац. Валлахи, биллахи, таллахи, спроста ма дац. Ер ден целенаправленно беш болх ба. Шо сом хилча бакъахьа хетта ден, сом вийна ваьккха ден, цара со дӀаюстар ваьккхача ден, со тӀаккха ден дӀахо даха ма дийша шуна укх лаьтта. Фу дергда? Цхьаъ ца деш даллалц вай ден. Веза хинна волчу АллахӀо дикачу хӀуманна тӀехь нийса долда вай. Веза хинна волчу АллахӀо бакъдолчу хӀуманна тӀехь нийса долда вай. Вай харц дале нагахь санна, АллахӀо вай харцо юхайойла тховсар. Тховсар бийса дӀаяьллехь вай харц дале, АллахӀо вай харцо юхайойла. Вай нагахь санна харц доцуш дале, веза хинна волчу АллахӀо шайн харцо хьан тӀеяккха вай бакъо Ӏатоя, вайна дуьхьал бовла гӀерташ болу нах хьаким хилла иза. Молла а хилла дийша саг хилла иза. Я АллахӀ, везан Дела, тахана Ӏийре хьан хиллехьа, цара ден дол дохаделахь, цара ден рузкъа, цара бохамаш, цара посташ, цара мел долуш долу хӀума, я АллахӀ, везан Дела, лаьтта Ӏакъал дахийталахь иза совцуш болуш бецене. Я АллахӀ, везан Дела, лаьтта кӀийле елахь царна ден хӀусам. Нагахь санна совцуш болуш иза бецене. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله.